Saam hlabu 149. Thangṭhatnak hla. Bawipa cu thangṭhat uh. Bawipa ih hnenah hla thar sak uh. Amah a rinsantu a minung pawl ih tonkhawmnak ah thangṭhat uh. Maw Israel, a lo siamtu ruangah na lungawi aw. Maw Zion mi pawl, nan siangpahrang ruangah nan aipuang uh. Laam phah in a hmin cu thangṭhat uh. Amah thangṭhatnak ah khuang le ṭingṭang pawl tum uh. A minung parah Bawipa a lung a awi. Mi tangdor pawl cu ral nehnak thawn upatnak a pek hai. An nehnak ruangah Bawipa ih mi pawl cu lungawi in um hai seh. Aipuang zetin an puai caan ah zanvar hla sak hai seh. Pathian thangṭhat phah in ring zetin au ciamco hai seh. A hriammi ralnam an kut ah kengin miphun dangdang neh dingah le mi hmuahhmuah hrem dingah, an siangpahrang pawl khit ding le an hotu pawl thir cikcin in ṭem dingah Pathian ih thupeknak vekin miphun dang pawl hrem dingah a si. Himi cu Pathian mi pawl ih nehnak a si. Bawipa cu thangṭhat uh.